Welcome to today's Fresh Manna. The hidden poisons that harm the soul. Ephesians 4:31 to 32. Una must stop to get bad belle, to dey vex, quarrel, and to dey talk bad bad word. Make una dey good to one another, dey sorry for people, and dey forgive each other, just as God forgive una through Christ. Bible dey teach us repeatedly to forgive because the whole Christian waka stand on the forgiveness wey God already show us through Christ Jesus. Yet many believers still dey struggle with unforgiveness, not knowing say e be spiritual and emotional poison. E no dey destroy the person wey hurt us. E dey slowly dey destroy us. Dr. Martin King Luther Jr. once talk say forgiveness no be occasional act, na constant attitude. If God fit forgive our deepest sin, why we dey struggle to forgive others for smaller offenses? Unforgiveness na one of the enemy most effective weapon. Na deadly poison, whether you take am small small or plenty plenty. And yet, we still dey expect the other person make e suffer from the bitterness wey we carry. Jesus show this matter for Matthew 18:23 to 35, where the servant wey receive forgiveness refuse to forgive small matter. Many times, the same thing wey we no wan forgive other people for, na the same thing wey we ourselves don do and still expect grace to work for us. Unforgiveness dey affect body, mind, and spirit. Many emotional and physical sickness don dey linked to bitterness, stress, and unresolved anger. No be every sickness come because of unforgiveness sha, but scripture show say disobedience open door for affliction for Israel for Deuteronomy 28:58 to 61. When dem return to God, He heal dem. The same way, unforgiveness open door for spiritual heaviness, emotional pain, and physical stress. Unforgiveness dey show itself for many ways. We dey replay old offense, dey keep mental list of wrongs, and dey go back to painful memories like say e just happen yesterday. We dey sit down with vintage bottle of bitterness, dey sip am small small while we dey hope say the offender go suffer. But forgiveness no be option, e be command. Jesus teach us make we pray, "Forgive us our debt as we forgive them our debtors dem," for Matthew 6:12. Forgiven people must be forgiving people. Another poison wey dey weaken soul na slothfulness, laziness, idleness, and refusal to take responsibility. Proverbs 21:25 warn say lazy person dey destroy himself. We dey live for generation wey want reward without effort, blessings without obedience, and success without sacrifice. President Roosevelt once talk say e no get victory without sacrifice. When dem no require anything from us, we no go learn to value anything. Many people don turn laziness into lifestyle. They depend on others while dem dey refuse to use the strength wey God give them. Proverbs 24:30 to 34 paint picture of life wey dey fall apart because of neglect. The third poison na greed. Jeremiah 6:13 say, "From the least to the greatest, everybody dey greedy for gain." Greed na parent of many sins: lying, stealing, jealousy, and even violence. E be a form of idolatry because say e dey place wey we don place am for above God, and anything wey we place above God na idol. Greed talk say, "I want everything. I no go share. I no dey satisfied. I no care who suffer." E dey blind heart and harden spirit. Some religion openly talk say forgiveness dey impossible. But for believers, forgiveness no only possible, na necessity. Life too short to dey drink from cup of unforgiveness, and eternity too long to suffer the consequences of bitterness. God call us to release others, not because dem deserve am, but because freedom na our inheritance. Forgiveness no dey excuse the wrong, e dey free the heart. Diligence no dey make life easy, e dey make life fruitful. Contentment no dey limit us, e dey protect us from greed. These poisons, unforgiveness, laziness, and greed, dey destroy the relationship, weaken faith, and block spiritual growth. But God don give us the antidote. Forgiveness wey dey heal the heart, diligence wey dey strengthen life, contentment wey dey bring peace. And our text, Ephesians 4:31 to 32, call us to put away bitterness, anger, and malice, and to dey kind-hearted, tender-hearted, and forgiving, just as God forgive us for Christ. When we obey this, we go break the power of poison and waka for the freedom wey God don design for us. Do yourself a favor, forgive, rise, and live free. Reflection questions. Which of these poisons, unforgiveness, laziness, or greed, dey try influence my heart pass? What steps I fit take this week to practice forgiveness diligence, or contentment. How God don show me mercy and how I fit extend that same mercy to others. Prayer. Father, cleanse my heart from every poison wey dey harm my soul. Teach me to forgive quickly, work diligently, and live contentedly. Fill me with your spirit so I fit waka in freedom, love, and obedience in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel, then for Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for tubmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate una generosity and una support. Una do.